Ganjang do hata ni, ndang tardaftar ho di punguan ni Situmeang Naposo. Alai dung berkeluarga, marsogot intor mardaftar ma ho. Molo di Piayu do ho, adong do ketua sektor ni Piayu. Nang pe songon i, adong do hupasahat hami ulos sian punguan ni Situmeang. Las ma annon roham manjalo i, las ma rohamuna manjalo i. Holan sada do sidohononnami tu hamuna na dua. Baen hamu ma Jahowa gabe landasan ni keluargamu. Selamat berbahagia ma di hamuna. Otik tu sadia. Olo. Di punguanta annon, boi dope angka dohononnami angka hata na uli, hata na denggan tu hamu. Annon, nga dia BPH. On ulos sian BPH sa-Situmeang ma on. Na mandohoti asa masuk ma hamu tu punguan ni Situmeang. Alani i dipasupasu Tuhan ma hamu, gabe keluarga na bahagia ma hamu, keluarga na sada ni roha, sahat penggeng saur matua, hatop hamu dilili andormuna, pintapintanami ma i tu Amanta na martua Debata. Adong be, songon i ma ate. Amang pandenami. Gabe, amang, gabe. Molo hujalo ndang diboto ho. Alai molo diboto ho hatahon ma. Adong do lagu ni marga Situmeang diboto do, amang? Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, di ari na uli na denggan on, namboru. Dison ro do ahu paramanmu. Na ro ma ho tu jabungku, na laho pasingkophon di ulaonta on. Jadi dison namboru, hupasahat ulos na sitorop rambu, ulos na ganjang. Sai ganjang ma umurmuna namboru, tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan. Asa songon hata ni situatua ma dohononku tu hamuna. Asa bintang na rumiris ma ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, dohot boru pe torop. Ima. Jadi sahali nai songon na agak lucu do on. Mangangkat ma i na padidit, tongon ma i tu hoda. Tubu ma di hamu anak na malo mangaridit, dohot boru na malo margoda. Ima tutu.